Li no mas, no na mas kuv tseem muab nthe nthe los yog kuv vauv kuv li nthe os, yog kuv ntxhais kuv li tsawm na mas. Txhob ua lub siab deb na mas, thov caw ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws nkag los na. Dạ vâng, như ban tổ chức vừa thông báo đúng không ạ? Chúng tôi sẽ có một số chương trình như sau. Sau đây ban tổ chức trân trọng giới thiệu cũng như là tuyên bố tỷ lệ để tất cả hội trường cưới của chúng ta có thể nắm bắt được và như sau. Thứ nhất là văn hóa văn nghệ do các nghệ nhân và nghệ sĩ đến từ các bản sẽ thưởng thức cho tất cả hội trường cưới của ngày hôm nay sẽ được thưởng thức. Và thứ hai là một số ca sĩ đến từ các vùng miền sẽ gửi gắm những tình cảm tâm tư và tất cả những nguyện vọng bằng những lời hát và lời bài hát cho tất cả quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Và thứ ba nữa là tiết mục trò chơi, đúng không ạ? Và tiết mục trò chơi này không phải dành cho một ai cả mà dành đều cho tất cả quý vị đã và nếu mà các bạn ở trường cưới của ngày hôm nay. Tất cả chúng ta có thể chuẩn bị những tinh thần tốt nhất để có thể tham gia cùng với ban tổ chức. Dạ vâng, một lần nữa ban tổ chức xin thông báo như sau. Thứ nhất là chương trình văn hóa văn nghệ do các nghệ nhân đến từ các bản sẽ thưởng thức cho tất cả hội trường cưới cũng như là phục vụ hội trường cưới của ngày hôm nay. Chào mừng ca khúc tiếp theo của anh Việt Kiều. Rất là cảm ơn hội trường cưới của khán giả rất là nhiều. Hnub no muab cov muam lub roj coj lus xov no, sawv daws tuaj koom los, cov poob lub sij hawm muaj nqis tuaj koom rau hnub no hab los tuaj txog twb tsis muaj dab tsi hab peb lam haus tej kauv ua si xwb nrog peb nyob. Dạ vâng, để không mất thời gian của tất cả quý vị, anh chị và toàn thể quý vị hội trường cưới của hôm nay, tôi xin trân trọng kính mời và kính mời anh ca sĩ, vâng ạ, đến từ bản Huổi Nhả Thái ạ. Vâng ạ, ai biết anh ca sĩ đến từ bản Huổi Nhả Thái có thể cho em chị xin một cái tên thật to và thật rộn rã được không ạ? Như vậy là hội trường cưới chúng ta ai ai cũng đều biết đúng không ạ? Vâng, để không mất thời gian của quý vị, em xin chỉ định và sẽ mời anh lên sân khấu luôn rồi. Trân trọng kính mời và kính mời anh Lò Văn Trinh đến từ bản Huổi Nhả Thái ạ. Trân trọng kính mời anh. Vâng, hiện anh Trinh đang đâu ạ? Cho em chị xin cánh tay với ạ. Mình có được làm chiếc rồi, ai đã chịu được mình nhỉ? Dạ vâng, em xin trân trọng kính mời anh Trinh ạ. Anh Trinh đến từ bản Huổi Nhả Thái ạ. Vâng, hiện giờ anh đang ở đâu ạ? Vâng. Hiện giờ anh đang ở đâu, cho em xin một tràng, em xin một cái cánh tay với ạ. Vâng, em xin rất trân trọng kính mời ạ, kính mời anh lên sân khấu ạ. Vâng, trân trọng kính mời anh Trinh. Tub ntxhais txom nyab deb ze tuaj koom rau ob tug rooj tshoob, tus tub thiab tus rooj, tus ntxhais rooj tshoob rau hnub no. Niam txiv daws nej nkag mus tom tsev na yog. Nej sawv daws txhob tawm ua maj lub siab deb mus tsev, nej mus rau tom vaj tom tsev mus saib peb Hmoob li kab li kev cai thiab. Li ntawd lwm hnub lwm niaj lwm hnub peb yog tua peb lawm peb thiaj pom qab ua thiab na yog. Li ntawd kuv thov pub ib zaug ntxiv thiab thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej txawm txhob ua siab deb, nej sawv daws caij lub tsheb tsis mus tos los mus ua tiag kom koj mus rau tom tsev na mas. Thov caw ib zaug ntxiv thiab thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Li yog kuj tsis tau poob lub sij hawm ntxiv thiab, tam sim no thov caw tus yawg yog peb muaj ib tug yawg Koob yog, peb muaj ib tug yawg Koob yuav lus hais ib zaj kwv txhiaj no na. Puag ta tas yav tas los peb yeej hais nkauj nkaus xwb, peb yawg Koob yuav lus hais ib zaj kwv txhiaj no yog. Hais txog kwv txhiaj tej zaum peb lub rooj tshoob hnub no leej twg kuj paub tias kwv txhiaj yog leej twg lawm yog. Leej twg kuj paub tias kwv txhiaj yog leej twg thiaj yog txawj hais kwv txhiaj no yog. Li ntawd pub ywm lub sij hawm ntxiv thiab thov caw tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los noog ib lub tshuaj kwv txhiaj nrog ntawm peb tus yawg, peb yawg Ntxawg Mos nyob lub zos Noog Tauj coj los hais ib zaj kwv txhiaj rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tseem ceeb tshaj plaws yog tus tub thiab tus ntxhais rooj tshoob rau hnub no. Thov caw koj yuav yawg. Ib zaug no peb yawg Ntxawg nyob rau qhov twg los yog peb yawg Ntxawg sawv tsees los sawv tsees los pem no na. Ib zaug ntxiv thiab thov caw koj na yawg. Yus hais tuaj tsis zoo zoo los sawv daws tu sab na. Cov tab no. ib nyuag qab qos zos, mus rau saum cub ua li tus tib los tus tib tuam poob. Ntshai xyoo Hmoob zoo Hmoob coj zoo nyuag hais muaj tej ntxhais qos qos zos mus rau sab khob zos mus sab kuv. Li cawv kwv cawv tij nti qos suav qab lug nim tos txug yog peb kwv tij Hmoob os. Cov tau tag me tuaj txug zoo tej luag rau tsob rooj kuv lug los. Ntshai rau laj raj qos tsis los kuj tsis mus, koj tag laj cawv tag me tuaj mog peb kwv tij Hmoob. Cov no los, muaj cov nuav xwb yog yuav muab. Muab los mas. Noj xwb peb tsis cawv peb na. Peb tseem yuav ua num. Khoj ne, khoj ne. Ib leeg khoj noj mov. Li yom, kuj ntev tshaj plaws thiab tsis tau noog ib lub suab kwv txhiaj nyob teb chaws hauv thiab. Hnub no peb kuj thov caw tau ob peb tus kas xis los yog ob peb tus tub hu nkauj nyob sab teb chaws Nplog tuaj na. Nyob sab teb chaws Nplog os, Nyab Laj hais tias sab teb chaws Lauj xwb tsis yog Nplog na yom. Nws yuav lug hais ib zaj kwv txhiaj los yog lug hais ib zaj lus tawm pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij tsa sawv daws tau noog ua ke no. Yog li kuv thov caw tus tij laug los yog tus txiv ntxawm nyob lub teb chaws Nplog ntawm koj, nws nyob hauv toj qhov twg ne, nws yuav los tsa suab tes, nws yuav los hais ib zaj kwv txhiaj no pub ib tsoom niam txiv kwv tij tsa tau noog ua ke na yom. Sau rau ib tsab ntxias. Txheej cawv kawm moo ces cov ntaus yaj ntaus yau los txoov, cov ntaus yaj ntaus yau hu puag los nyob ko no. Txheeb zaub rau, nyob tus txheeb zaub rau. Txheeb zaub rau tod, hu puag cov ntaus yaj ntaus yau. Saib koj txoov cawv ces. Cov rab laug los cov txiv ntxawm thiab ntau yaj ntau yog ces yog rab laug na, tus nyiaj rau saum no tus los sis tus nram hab li tus hu puab los nyob ntawm ko cov yog xwb ces nyob ntawm ko tes taw no xwb lauj. Koj mus huav rau sau nav ntaj nav rag. Huav mus rau has na, yog huav mus rau Ces yog tsis txawj rau nqi ib tug yawg ces muaj kwv muaj tij na, ib tug ntxhais ces muaj neeg muaj tsaa. Tas yog tsis txawj rau nqi, yog kwv tij has tag tsis tau, yog tooj hau tag tsis tau los sis coj qos ntsaws coj los rau yawg hlau hau li xwb. Tas yog mej qhab qhuab qha tsis tau los coj qos ntsaws rau peb ua neej ua tsav. Yog mej tus tub tsis txawj rau nqi qhov twg los mej ua kwv tij, mej qhuab li qha tau kev neej kev tsav. Xws li tus choj, tam no ces peb tuam choj los lawm ces peb tuam choj tsis tseev lub tho kev tsis tseev kev tus na. Mas tom qab ua li cas ua los peb feem npaj npoog rau kuv cub taws no kag hnub kag hlub thôi. Li no mas hais rau kws mej ob tug txiv neej koob tuaj peb haus ib Ntuj, peb tej ntxhais los nyob ib sab teb, tsis yog has tas nyob nyob es peb tsuas yog tau tuaj phij xab es peb tsuas yog muab kwv tuaj txug peb, peb tsis zoo tawm ntoo tsis zoo los peb muab yuav koj yuav. Tsis yog has tas koj tus nam txiv tsuas yuav muab ntsug txug ua rua npej loos es ho muab coj tuaj txug ntawm no, coj tuaj txug zoo tsis zoo los peb mam mus yuav qhov ntawm no tsis yog ua li na. Peb yeej los nkauj pum nraug qaab nraug pum nkauj lwg, koj tsis xeej kuv kuv tsis xeej koj. Yeej los mus ua neej dub mus txug ntsa qos tu moog. Zag no thaum tshab tshab no na, yog meb tseem sib sib nyam xws li tus txhais khau no tsis tau nruag, xws li tus tij taig no tsis tau mluav li no, ces mej sib sib nyam. Tom qab has tas xws li lub twj taig no mej coj yoom yoom es mluav lawm no mas qhov ntawm no mej ho tas ua lub no mluav kuv yuav muab pov tseg lauj, tsis los no miv vauv na mog. Ntxhais los kuj ib yam. Tom qab vauv txawm phem los sis yog taim yug mus ua neej li phem. Has tas ntxhais txawm tas phem lawm es vauv ho xyeej tas tsis zoo lawm no los sis qhov ntawm no yog tim puab tsis zoo yog tim ntawm yus txhais taw, ntawm yus txhais teg. Yog khwv rau yus noj, ntshai tsam tsis los noj es li khwv, ntshai tsam tsis muaj xws li luam es li khwv, khwv khwv es nam laug qau nkaus ntsej muag dlub txwg ho ntsej muag dlaaj tsab, qhov ntawm no ces cuag li kws yog khwv li tau noj ua li tau haus li khwv na. Thaum no vauv tsis txhob xyeej tas ua laug dlhau lawm kuv tsis yuav lawm kuv yuav mus nrhav dlhau tus, qhov ntawm no mas tsis los vauv mog. Qhov ntawm no mas has tas tsam no muab cuam rau koj, koj coj mus zoo hab tsis zoo los sis tsam no muab cuam rau koj mas koj feem coj mus ua neej ib nploos nto ntuj nqas kawg ntsis os. Ho yog tom qab es koj ho xyeej qos ntawg tas ua phem qhov no qhov ub ces ntshe kuv yuav muab laim tseg, mas qhov no mas tsis los li na. Muaj ib sab ob qeg, has tas koj muab huav mus rau sau nav ntaj nav rag ne, tsawm rau sau neej rau sau tsav mas qhov no ntshe yog tsawm rau nruab roob os, yog tsawm rau nruab hav, yog tsawm rau nruab roob ko mas kuv ua nam ua txiv mas no mas kuv tsis yib koj na mog. Koj moog, tsuav yog tom yog koj tsim txaj rau nqi moog li lawm, nwg ho tsis tsim txaj rau nqi los tsis ntshai, muaj peb ua neej ua tsav, peb li mam qhuab li mam qha, ib yam li cov tij laug na, yog tom qab yog nwg mus ua khib ua nkhaus, koj has npaum twg tsis tau, kwv tij has taag tsis los mus ua khib ua nkhaus, rua paj tsab li xeem mus zig ncauj ntxwb muag, tseem qab pum muaj zoo nrig npua pum muaj zoo lav, yog tseem yuav mus nrhav muab koj plaub hau txuj tuaj nruab av, ntshai, koj coj moo qos ntsawg coj tuaj cob nkaus rau kuv ua nam tais txwv. Peb mam has na mog. Tom qab yog yus tsis tshwm txaj rau nqi, raug, yog tsis tshwm tag tag lawm raug koj nrauj ua cas los tsis ua tau nws puav. Mog, koj ua vauv kuv has li no, tuab neeg ua neej ntshai qos ntsws, tau ib tug vauv mas kuv tug kws rau sab rau moog ua noj ua haus ces tus no yog kuv kuj xwv tshaj plaws. Tab mas kuv ntshai ntsws cas moog tau tus vauv twv tshaj yuam pov ne, tua npi a ne, moog quav yeeb quav tshuaj ne, khuam no tsis los na mog. Ho yog ib yam neej lauj, moog khwv los npaum twg nyiaj kuj yug muab qw coj moog twv tshaj yuam pov lauj, coj moog haus cawv haus npias lauj, qaug zaj qaug zes leej hnub leej hmo lauj, lug txug lug ntaus puj tub nyuag lauj, qhov ntawm no mas tsis los na. Kuv ua nam tais txiv tsis los, koj ua vauv los tsis txhob xav tu sab rau qhov twg na mog. Ua hnub na mog, yog no ces tha ib rug mus ua neej, koj tsis yog ib leeg tub, koj yog ib leeg ntxhais. Yog ib leeg tub ces tuav tus kuv ncej dlaab, ib leeg ntxhais ces yuav mus sawv mus ua luam nyab na. Ib leeg tub yuav tuav tus kuv ncej tseg, ib leeg ntxhais yuav sawv mus ua luam sev xwb. Khwb pheej no yuav muab ntsuav rau nrau li mas tsis txaj xwb, ntsuav rau nrau mas peb tsis yawm tsis los rov lug tsev li na. Ntsuav rau nrau mas qhuav rau nrau mas lawm li xwb, tsis muaj qhov twg los rau tsev li. Moog ua neej tsis txaj rau nqi mog. Saib tej yawg tsis txaj, tsis yuam moog ua nkhiv ua nkhaus. Ob xyoos no mas cov phooj ob xyoos no mas kuv tsis nyiam rau qhov kws tau Facebook mas nyiag qos ntswg mus tham Moob tom tej roob ua ib qho rau qhov qhov ntawm no mas tseg, tseg. Hnub twg yog qham no nkaus los mas kuv ua tsev los neeg nim hlo tus vauv tas, ib tug tuab neeg tsis tsim txaj li no ces thuam maiv vauv tus yuav tas ua kaum tus los ua xwb. Qhov ntawm no tsis txhum ib yam. Ho yog koj tsim txaj rau nqi lawm vauv muab koj yuam tau yuam ncaws los mas kuv ua nam ua txiv mas kuv has tau. Ho yog hnub qab no ntsis tsam no koj twb muaj txwg muaj nkawg muaj tub muaj nyuag, cuag li kws ua yus ho has tas tej nam yawg es tsis zoo lawm, tsam no ntsej muag dlaaj tsuj tsa ho dlub muag txuj txwg tsis xws li tus tom tej. Cov nam neeg kws naj nub yoom fai es ntxhua yug tuaj coj mus dleev ko mas cov neeg ko mas yeej los yog nws tsis zoo nws haj tuaj dleev yug. Cov nam ko mas yog cov nam kws pw tom qab choj pw tom qhov koov nkaus xwb. Cov ko mas cov khaws khib nyiab nkaus xwb. Yug tsis yoom los mus noog cov ko, noog cov ko yug lub neej yuav puag. Txawm tas yug zoo, tsis zoo ces yug twb tsis yuav thaum luag, zoo yug li yuav na. Yuav los rau mus ua neej tsim txaj rau nqi, vaj tsaab li xeem luag yuav nyiam ua zis ncauj xwb mus luag yuav ua caag ua. Tsis yoom los yoom tej Facebook no ntau ntau, tsis yoom muab hu luj lees rau tus tom qab txhum plaub txhum ntug, mag qw mag hlua mag ncaws qhov ntawm no kuv ua nam tais txiv kuv has tsis tau lawm. Ua li no mas kuv has li xwb. Mus ua neej rau kuv tsim txaj rau nqi na mog, tsis txhob ua rau kuv coj lug luag vaj tsaab li xeem yav txhob ua txhob txwv ib tug kwv tij kev neej kev tsav na mog. Ua li no mas, ua li no mas, kuv tseem muab nthe nthe los yog kuv vauv kuv li nthe os, yog kuv ntxhais kuv li cawm na mas.